siang. Selamat kita berbakti dalam nama Yesus Kristus. Dalam nama Yesus Kristus. Shalom juga untuk jemaat yang mengikuti ibadah secara online. En welkom ook onze broeders en zusters die online meedoen. Kami akan mulai ibadah kami. We gaan met de dienst beginnen. Saya tadi menunggu Pak Ibu datang, tapi akan tetap We hebben net mulai ibadah ini. We hebben Pak Ikkie verwacht, maar hij is er niet, dus we gaan beginnen. Kita akan berdoa. Kami ucap syukur Bapa di surga. Zeg u dank, Vader in de hemel, Buat siang hari ini Tuhan. voor deze middag, heren. Kalau kami masih ada sebagaimana kami ada saat ini Tuhan. En dat we er mogen zijn zoals we hier zijn op dit moment, Heer. Kami masih diberi lagi kesempatan Tuhan untuk datang beribadah, berbakti. Dat we nog de gelegenheid hebben gekregen, Heer, om te komen, om bij de eredienst te houden. Tuhan, sungguh kami amat sangat mengucap syukur Tuhan. Heer, we zeggen u werkelijk dank, Heer. Untuk semua kasih kebaikan-Mu yang boleh kami rasakan sampai saat ini Tuhan. Voor alle genadediensten die wij voelen op dit moment, Heer. Di penghujung tahun ini Tuhan. Aan het einde van dit jaar, Heer. Biarlah kami mau tetap Tuhan setia kepada Engkau Tuhan. Mogen we getrouw blijven aan u, Heer. Pimpin ibadah kami Tuhan. Heer, leid deze dienst. Dari awal, Van het begin, pertengahan, midden, sampai akhirnya Tuhan. het einde, Heer. Biarlah Engkau hadir di tengah-tengah ibadah ini Tuhan. Heer, mogen we in ons midden zijn in deze Kami dienst. ucapkan Tuhan selamat datang untuk Engkau hadir di tengah-tengah kami Tuhan. En Heer, we willen u welkom heten, Heer. Engkau tinggikan namamu, kami muliakan namamu Tuhan. Wij willen uw naam verhogen, wij willen uw naam verheerlijken, Heer. Karena Engkau Raja di atas segala raja. Want u bent de koning der koningen. Terima kasih sekali lagi Tuhan. Nogmaals dank u wel, Heer. Kami juga berdoa mungkin ada jemaat yang masih dalam perjalanan Tuhan. We bidden ook, Heer, misschien zijn er nog gemeenteleden die onderweg Pimpin zijn. mereka Tuhan. Pimpin mereka, Heer, dibawa leid hen, mereka Heer. dengan tidak kurang suatu apapun Tuhan. Dan Naar deze plaats, Heer, zonder iets tekort te komen. kami boleh bersama-sama memuji, meninggikan namamu Tuhan. En dat we samen, Heer, mogen loven en uw naam Terima kasih verhogen. Tuhan. Dank u wel, Heer. Terima kasih Allah. Dank u wel, mensen. Amin. Amen. Saya bangga, oh Tuhan, oh Tuhan. Saya bangga, oh Firman Seni. Saya bangga, oh Firman Hayuni. And the present and our
ontvangen, heren. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, heren. Ini yang kami lakukan Tuhan. Dit is wat we kunnen doen, heren. Setia melayani. Om getrouw te blijven u bedienen. Di sini ya. Er zijn 3 groepen. Eentje voor de spreker, de middelste. Pak Tony berdoa untuk persembahan. Ik vraag Pak Tony om te bidden voor het offer. Mari kita berdoa. Laten wij bidden. Bapa dalam surga, di dalam nama Yesus Kristus, Vader in de hemel, in de naam van Jezus Christus. kami datang kepadamu Tuhan dengan penuh pengucapan syukur, Wij komen tot u, Heer, met volle dankzegging. di mana kami mempunyai Allah yang setia Waar wij vertrouwen op God hebben. dan tidak pernah berhenti untuk memberkati kami ya Tuhan. En nooit stopt, Heer, om ons te zegenen. Dan bahkan saat ini Tuhan kami diberi kesempatan untuk mengembalikan sedikit apa yang sudah kau berikan ya Tuhan. En op dit moment, Heer, hebben we de gelegenheid om iets terug te geven wat u ons gegeven heeft, Heer. Tuhan, kuduskan segala pemberian kami ya Tuhan. Heer, wilt u zegenen alles wat wij geven, Heer. Demikian juga Tuhan buat setiap mereka yang belum bisa memberikan biarlah berkat yang sama. En Heer, ook voor degenen die nog niet kunnen geven, Heer, ook dezelfde zegen over het leven daar. Demikian pula juga fakir miskin ya Tuhan. En zo voor de weduwe en de wezen, Heer. Biarlah dia boleh menerima sukacitamu, damai sejahtera-Mu Tuhan. En
En dat ze ook uw blijdschap en uw vrede mogen ontvangen, Heer. Sehingga mereka boleh mengucap syukur akan hanya satu Allah, yaitu Engkau, Yesus Kristus. En dat ze ook mogen dankzeggen, Heer, aan één God en dat bent u, Heer Jezus Christus. Berkati dan kuduskan persembahan kami ini, ya Tuhan. Zegen en heilige toch van ons. Demikian setiap tangan yang memberi ataupun yang belum bisa memberi. En zo elke hand die zal geven of die nog niet kan geven. Di dalam nama Yesus Kristus, In uw naam, Jezus Christus. kami siap untuk memberi. We zijn klaar om te geven. Haleluya. Halleluja. Amin. Prijs de Heer. Welkom voor ieder van uw broeders en zusters die aanwezig zijn. Hari ini dan di tempat ini. En vandaag hier op deze plaats. Dan juga selamat beribadah bagi saudara-saudara yang beribadah kita melalui online. En ook welkom onze broeders en zusters die de dienst meedoen online. Dan saya harap kita semua yang ada di sini maupun di rumah masing-masing En ik hoop dat er ieder die hier aanwezig is en ook degenen die in hun eigen huizen zijn, dalam keadaan baik-baik, in goede omstandigheden zijn, sehat-sehat, gezond en wel, tetap semangat enthousiast blijven dan bersukacita di dalam Tuhan. en verblijd in de Heer. Amen. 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 Apalagi melayani Tuhan, lebih sukacita lagi. Wat nog meer als we de Heer mogen dienen, zijn we nog meer verblijd. Seperti yang sudah saya umumkan minggu lalu, Zoals ik vorige week heb medegedeeld, kalau hari ini firman Tuhan akan dibawakan oleh Bapak Pendeta Otto Hutapea dari Amerika. zal vandaag het woord van God doorgegeven worden door broeder Otto Hutapea, voorganger uit Amerika. Dan hari Rabu dia akan ke Nijmegen. En woensdag zal hij naar Nijmegen gaan. Tapi dia masih ada kesempatan nanti Rabu ada acara tengah minggu, 7:30
aanstaande woensdag de doordeweekse dienst, de ATM-dienst, te leiden op woensdagavond om 7:30 s'avonds. Jadi sekali lagi di tempat ini melalui tempat ini juga saya mau bilang terima kasih Bapak Otto. Dus vanuit deze plaats wil ik ook dank zeggen aan Pak Otto. Kita beri tepuk tangan dulu. Buiten gewoon. Dia sudah berapa kali datang mengunjungi kita. Hij is al een aantal keren hierheen gekomen om ons te bezoeken. Dan biarlah Tuhan memberkati beliau dan keluarga dan jemaat yang ada di Amerika. Mogen de Heer hem zegenen, zijn gezin, zijn kerk en de gemeente in Amerika, zijn bediening. Ada yang baru pertama kali datang? Is er iemand hier voor het eerst hier aanwezig? Ada? Nee. Kalau makin berdiri, Willen jullie opstaan? datang dari mana? Waar komt u vandaan? Datang dari mana? Datang dari mana? Bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Indonesia atau bahasa roh juga boleh. Bahasa Indonesia. Datang dari mana? Den Dari Haag. mana? Oke. Indonesianya dari mana? Bali. Bali. Oh, haleluya. Bali ini dari Bali. Terima kasih sudah dikunjungi. Dankjewel dat je ons bezoekt. Dan baru pertama kali datang Bali pergi. Geen eerste aanwezig is. Kita nggak tanya nama, nanti kalau setelah selesai baru tanya nama. Tapi berhubung Pak Otto yang tanya namanya siapa? Dat Pak Otto vraagt. Siapa? Cynthia. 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 Cynthia, selamat datang karena tanya nama, jadi saya kasih selamat dulu. Dus er wordt een naam gevraagd, ik zal een keer zijn hand schudden. Selamat datang. Welkom. Oke. Ada yang baru pertama kali datang? Nog iemand voor het eerst hier aanwezig? Ada yang baru Mag ik opstaan? Iya, aku ke depan. Jij moet naar voren komen. Ke depan sini. Harus diperkenalkan. Dan moeten we eerst kennis maken. Mikrofonnya. Waar is de microfoon? Perkenalkan diri. Stel jezelf voor. Shalom Bapak Ibu di jemaat di sini. Perkenalkan saya Tiffany. Shalom, moeder en zusters hier ter plaatse. Ik ben Tiffany. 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 Ja. Senang ketemu Bapak Ibu jemaat di sini. En ik ben blij om u hier te ontmoeten, moeders en zusters in deze gemeente. Saya di sini mewakili mama saya yaitu istri dari Pak Pendeta Riki. Dus ik ben hier om te vertegenwoordigen mijn moeder, dat is de vrouw van Fanny. Mama juga menyampaikan salam untuk seluruh jemaat di sini. En mama geeft ook de muziek zeg maar, aan de hele gemeente. Amen. Terima kasih. Dankjewel. Selamat datang. Welkom. Welkom. Selamat datang. Selamat datang. Silakan dulu. Haleluya. Juga untuk Cynthia, selamat datang ya. Ja, welkom ja. Sekedar pemberitahuan, Dus de kennisgeving. belum pengumuman dan pemberitahuan. Dus dat is nog geen mededeling, dit is gewoon ter kennisgeving. Hari ini 10 Desember, Vandaag 10 december. tepat sebulan yang lalu saya menikah Precies een maand geleden ben ik getrouwd. dan diberkati oleh Pak Otto. Ik ben door Pak Otto. Dan luar biasa, Wat zo buitengewoon is. sebulan yang lalu 10 November Pak Otto memberkati saya Het vorige maand, 10 november, heeft Pak Otto me ingezeten. bersama mamanya Fanny. Samen met de moeder van Fanny. Sekarang ada di sini En nu is hij hier melayani gereja kita. om onze kerk te dienen. Bahkan bersama-sama saya mentabiskan para diaken. En ook samen met mij de diakenen in te zegenen. Hari bersejarah luar biasa. Dus dat is een dag der geschiedenis. Haleluya. Ini para diaken sudah siap. Ya, Zijn de diakenen al klaar voor? dan semua. Allemaal zien ze er knap uit, goed uit. Dan juga terima kasih kalau Fanny boleh ada di sini juga. En dankjewel ook dat Fanny hier mag zijn. Bukan hanya dia mewakili ibunya, Zij vertegenwoordigt niet alleen haar moeder. bisa berterima kasih karena bulan yang lalu itu 10 November dia juga jadi seksi repot mengurus pernikahan kami. En vorige maand, 10 november, was het ook eigenlijk in die sectie report. Dat is drukmakend, zeg maar, om het hele programma te organiseren. Karena semuanya serba cepat, kita nggak ada IO-nya nggak ada. Event organizer. We hebben dan, omdat het zoveel te doen is, zo'n korte dag is er geen wedding planner, zeg maar, event organizer. Tapi puji Tuhan, Tuhan gerakan Fanny masih di Belanda waktu itu dia atur semuanya. God heeft Fanny bewogen, zeg maar. Zij was op dat moment nog in Nederland. Sampai akhirnya dengan
Tuhan, mujizat Tuhan dia bisa ke Indonesia. Totdat ze uiteindelijk door een wonder van God ook mocht vertrekken naar Indonesië. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Terima kasih Fanny ya. Dankjewel Fanny. Hari ini juga hari yang bersejarah buat kita. En vandaag is het ook een jaar en dag voor de geschiedenis voor ons. Artinya buat saya dengan mama. En dus voor elkaar Ricky en jouw moeder. Dan seperti tadi saya sudah katakan, En ik heb net ook al gezegd, kita akan melantik dan mentabiskan para diaken, we zullen de diakenen bevestigen en inzegenen. Johan dan Maria, Johan Maria, Markus dan Eni, Marcus en Henny dan juga Pak Tony. en ook Pak Tony. Mereka menjabat sebagai diaken Gereja Kasih Dus Kristus. ze hebben straks de functie zeg maar als diaken van Gereja Kasih Christus. Nanti setelah firman Tuhan baru kita akan habiskan, kita lantik. Dus na het woord van God zullen we jullie inzegenen of bevestigen. Oke, tadi saya sudah umumkan 13 Desember acara tengah minggu melalui Zoom dibawakan oleh pendeta foto tadi. Net heb ik ook al doorgegeven, 13 december op de woensdagavond zullen we een ATM doorwezendienst hebben en dat zal geleid worden door de autoriteit Utapea. Dan minggu depan 17 Desember firman Tuhan akan dibawakan oleh saudara Ian. En volgende week, 17 december, zal het woord doorgegeven worden door broeder Ian. Sebelum dia akan kembali ke Indonesia. Voordat hij weer terug zal keren naar Indonesië. Mari kita satukan hati kita dalam doa. Laten we één worden van harte in gebed. Bapa dalam surga dalam nama Yesus. Vader in de hemel, in de naam van de Heer Jezus. Saat ini Tuhan kami mau datang dengan segala keberadaan kami dan kerendahan hati kami. Op dat moment, Heer, willen we komen met al onze omstandigheden en een nederig hart. Kami percaya dan kami tahu bahwa Engkau adalah Allah kami yang dahsyat dan luar biasa. En wij geloven en vertrouwen in dat u een goede en buitengewone God bent voor ons. Sebagai bukti kami ada sebagaimana kami ada hingga sampai saat ini. En als bewijs, Heer, we ook hier zijn zoals we hier nu zijn tot op dit moment. Itu semua oleh karena kasih kemurahan-Mu, anugerah-Mu dan kemurahan-Mu semata-mata ya Tuhan. Dat is alleen door uw genade, liefde, uw liefde en uw goedheid. Dan apabila sebentar kami mendengar dan menerima firman-Mu, En als wij zullen luisteren, Heer, en mogen ontvangen, Heer, uw woord. kiranya Engkau mengurapi hamba-Mu, Bapak Pendeta Otto Hutapea yang menyampaikan firman-Mu ini. Heer, mogen uw dienst echt zegenen, moeder Otto Hutapea die uw woord zal doorgeven vanmiddag. Dan beri roh kesatuan dengan penerjemah di dalam menyampaikan firman. En geef een eenheid in geest met de vertaalster in het doorgeven van uw woord. Biarlah firman-Mu memberi jawaban dan peneguhan. En mogen dit woord, Heer, een antwoord zijn, Heer, of een bevestiging zijn. Dan juga kekuatan kepada setiap kami yang mendengar dan menerima firman-Mu ini. En ook kracht zijn voor ieder die luistert, Heer, en ontvangt, Heer, dit woord van u. Apakah itu di tempat ini maupun melalui online atau di rumah masing-masing. Of dat nou hier ter plaatse is, Heer, of online in hun eigen huizen. Begitu juga berkati kebaktian anak-anak sebentar. En Heer, zegen ze ook de kinderdienst. Berkati siapapun yang mengajar anak-anak itu. Zegen ook degene die deze kinderen gaan onderwijzen. Sehingga anak-anak ini kalau bertumbuh dewasa, Zodat deze kinderen mogen opgroeien in volwassenheid. jasmani dan rohani. Lichamelijk en geestelijk. Mereka siap akan melayani. En dat ze uiteindelijk op u mogen dienen, Heer. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Di dalam nama-Mu Yesus. In uw naam, Jezus, Kami berdoa. hebben wij gebeden. Kami siap mendengar dan menerima firman. En wij zijn klaar, Heer, om te luisteren en te ontvangen uw woord. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Kebaktian anak-anak. Kinderdienst Di nog musik, gaan. terima kasih. Die muziek, dank je wel. Pak Otto, silakan. Shalom, salam sejahtera di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Shalom en de vrede komt in de naam van onze Heer Jezus Christus. Sungguh bersyukur Werkelijk dankbaar saya kembali dipercayakan menyampaikan kebenaran firman Tuhan. dat ik weer toevertrouwd ben om door te geven de waarheid van Gods woord. Haleluya. Halleluja. Minggu lalu Vorige week saya menyampaikan firman Tuhan. heb ik Gods woord doorgegeven. Ya. Ada masih ingat kira-kira? Is er nog iemand die dat zich zo ongeveer herinnert? Ada yang ingat? Is er iemand die zich herinnert? Lupa semua ya? Allemaal vergeten. Oke. Apa ini? Menyelesaikan sampai akhir. Volbrengen tot het einde. Ada lagi? Nog meer? Sesuai panggilan. Berserah kepada
Overgeven, caranya Tuhan ya. overgeven aan Gods manier. 2024 sudah di depan mata kita. En 2024 is al vlak voor onze ogen. Tuhan mengingatkan saya En de Heer herinnert buat mij jemaat Tuhan yang ada di sini. voor de gemeente hier ter plaatse. 2024 adalah tahun pembaruan, En het jaar 2024 is een jaar van vernieuwing. the year of renewal. De year of renewal. Ya, katakan tahun 2024 Zeg 2024 tahun pembaruan. is het jaar van vernieuwing. Dalam Yesaya pasal yang ke-40 ayat yang ke-31. In Jesaja 40, vers 31. Yesaya 40 ayat yang ke-31. Dus in Jesaja 40, vers 31. Tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama Raja Wali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Dus Jesaja 40 en dan vers 31. Maar wie de Heere verwachten, putten nieuwe kracht. Zij varen op met vleugelen als arenden. Zij lopen, maar worden niet moede. Zij wandelen, maar worden niet mat. Ayat ini Deze vers Tuhan sampaikan heeft de Heer doorgegeven. sehubungan 2 hari lalu saya ambruk saudara. Dat is met 2 dagen geleden heeft dat te maken met dat ik ziek was. Ja, was ik echt neergevallen van de ziekte. Jadi saya bikin repot Bapak Gembala. Dus ik heb uw voorganger wat moeite aangebracht. Jadi untuk dia ada obat tolak angin. En gelukkig had hij een medicijn tolak angin, dus dat is zeg maar een soort thee die tegen de kou is. Jadi angin harus ditolak. Dus de wind die moet tegengehouden worden, Asal jangan ditolak cintaku ya. als maar niet mijn liefde tegengehouden wordt. Ya, lalu minum jeruk panas, Dus citroensappen warm gedronken, makan vitamin C, vitamine C ingenomen. lalu dia kasih lagi obat batuk. Jadi memang badan saya sudah meriang. Dan ini baru pertama kali saya ke Belanda saya jatuh sakit. En hij heeft mij dus medicijn gegeven tegen het hoesten. En het is ook de eerste keer dat ik in Nederland kwam dat ik ziek ben geworden. Nah, ayat ini berkata, En deze vers zegt, ya, kita itu di dalam Tuhan tidak akan menjadi lesu. wij zullen in de Heer zeg maar niet mat raken of vermoeid raken. Makanya Tuhan ingatkan ayat ini. En daarom heeft mij de Heer deze vers herinnerd. Nah, Tuhan mengingatkan saya secara rohani. En de Heer heeft mij herinnerd in de geestelijke manier. Ayat itu berkata orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan. En dan wordt hier gezegd dat de mensen die de Heer verwachten. Jadi kata kunci daripada ayat itu adalah menanti-nanti. Dus het sleutelwoord zeg maar in deze vers dat is verwachten. Dalam bahasa Inggrisnya itu bagus sekali. In het Engels is het mooi. But they that wait upon the Lord. Dus they that wait upon the Lord. Jadi kata kuncinya itu wait. Dus dat woord, het sleutelwoord is daar wait. Ingat waktu minggu lalu, Herinnert u zich vorige week? Yesus itu tahu keadaan daripada Petrus dan murid-murid. Jezus die wist de omstandigheden van Petrus en de discipelen. Tahu persis. Hij wist het precies. Ya, mereka sudah sepanjang malam mencari ikan tidak mendapat satu ekor. Ze hebben al de hele nacht hebben ze gevist, maar ze hebben geen visje gevangen. Tak ada satupun yang tersembunyi di mata Tuhan. Amin. En voor de Heer is ook niks verborgen. Amen. Tapi Tuhan mengambil keadaan itu, Maar de Heer nam deze omstandigheden mengingatkan Petrus en herinnerde Petrus dengan teman-temannya, met zijn vrienden. wait. Wacht. Seringkali kita berpikir ketika kita menemukan sebuah pernyataan Tuhan tentang menunggu, En heel vaak dan denken wij als wij een openbaring krijgen van de Heer op wachten, kita tidak mengerti apa maksudnya menunggu. dan begrijpen wij niet wat de betekenis is van wachten. Dan menunggu adalah satu pekerjaan yang sangat membosankan, boring. En wachten zeg maar is iets waar je ontzettend beu van raakt. Dat is echt niet leuk. Ya, tidak pernah sepanjang hidup daripada Petrus perahunya itu dipakai untuk mengajar. En nooit is de boot van Petrus gebruikt, zijn hele leven lang nog nooit gebruikt om te onderwijzen. Ya, perahu Petrus itu dipakai untuk mencari ikan, bukan untuk
mengajar orang firman Tuhan. De boot, het schip van Petrus is gebruikt om vissen te vangen, maar niet om op onderwezen te worden, zeg maar, over het woord van God. Tapi hari itu Tuhan pakai perahu itu bukan untuk mencari ikan, tapi dipakai untuk mengajar firman Tuhan. Maar die dag heeft God het schip gebruikt, het bootje gebruikt, niet om te vissen, maar om te vertellen over God. Jadi intinya Dus waar het om gaat, Tuhan mengingatkan Petrus, wait, tunggu dulu biar aku pakai dulu perahu untuk mengajar firman Tuhan. dus de Heer Jezus heeft tegen Petrus eigenlijk gezegd, wacht even, ik wil eerst jouw boot gebruiken, even niet vissen, maar ik wil hem gebruiken om Gods woord door te geven. Dalam bahasa aslinya wait In de basistekst is wait, itu artinya kaulaf. Aulaf, Kaulaf. Kaulaf. Artinya Dat betekent, properly to slide. Jadi artinya ada sebuah pertukaran. dus daar is een soort verwisseling. Ya, satu keadaan menuju sebuah perubahan. Dus het is een omstandigheid waar in die richting een verandering gaat. Jadi intinya Dus waar het om gaat, pada saat kita menunggu, op het moment dat we wachten, sebetulnya Tuhan sedang melakukan sesuatu perubahan dalam hidup kita. is de Heer eigenlijk al bezig om een verandering te brengen in ons leven. Dan itu berlangsung sangat cepat sekali. En dat gaat ontzettend snel. Tidak terpikirkan dengan kita. En het is voor ons niet te bedenken. Ada satu perubahan yang luar biasa yang Tuhan sedang kerjakan dalam kehidupan Petrus saat itu. Er is een buitengewone verandering wat de Heer Jezus aan het bewerken was in het leven van Petrus op dat moment. Baru Yesus back to the business kepada Petrus untuk mencari ikan. En dan is pas Jezus back to the business, zeg maar, voor Petrus, toen mocht hij weer gaan vissen. Nah, firman Tuhan katakan, Gods woord zegt, orang-orang yang menunggu dus maar wie wachten, karena mereka sedang di-renew, sedang dibaharui oleh Tuhan. dat is omdat ze vernieuwd worden door de Heer. Jadi ketika Tuhan melakukan sesuatu dalam hidupmu, Dus op het moment dat de Heer iets doet in uw leven, engkau harus belajar menunggu. moet u leren om te wachten. Artinya memberikan kesempatan kepada Tuhan untuk melakukan sesuatu perubahan dalam Dat hidup. betekent de gelegenheid geven aan de Heer om iets te doen in uw leven dat veranderd moet worden. Jadi tahun 2024 yang ada di depan kita saat ini Dus dit jaar 2024 dat voor onze neus adalah staat, satu tahun perubahan yang Tuhan akan kerjakan dalam kehidupan pribadimu, keluargamu, gerejamu, pekerjaanmu, apa saja. dat is dus eigenlijk het jaar van verandering wat de Heer gaat geven in uzelf, in uw gezin, in uw werk, in alles wat u doet. Apa yang diperbaharui? En wat wordt er vernieuwd? Ayat yang ke-31 dalam Yesaya 40 itu, Vers 31 in Jesaja 40, firman Tuhan berkata, Gods woord zegt, Dia akan merenew kekuatan kita. hij zal onze kracht vernieuwen. Kekuatan kita saat ini Onze kracht op dit moment hanyalah iman kita. is alleen ons geloof. Alkitab katakan, De Bijbel zegt, banyak orang Kristen akan berjatuhan, yaitu imannya akan gugur. en heel veel mensen die zullen vallen omdat hun geloof verloren gaat. Yang menggerakkan saudara sampai hari ini oleh karena saudara memiliki iman. En wat u beweegt op dit moment, het is omdat u dat geloof bezit. Itulah sebabnya banyak orang Kristen di hari-hari ini imannya semakin lemah. Tapi mereka yang menunggu Tuhan, imannya sedang diperbaharui oleh En daarom Tuhan. de christenen op dit moment, hun geloof wordt steeds zwakker en zwakker, maar de mensen die de Heer verwachten, die worden vernieuwd in hun geloof. Apa yang terjadi dengan murid-murid Tuhan pada hari ini? Wat gebeurde er met de discipelen van de Heer op dat moment? Mereka sudah kehilangan iman. Zij waren hun geloof al kwijt, Mereka tidak punya lagi kekuatan. zij hadden geen kracht meer. Itulah sebabnya Petrus katakan, En daarom zei Petrus, Guru, aku sudah sepanjang malam. meester, ik heb al een hele nacht gevist. Tapi Tuhan katakan kembali lagi ke tempat di mana engkau mencari ikan. Maar de Heer heeft gezegd, ga terug naar die plek waar je gevist hebt. Nah, seringkali Tuhan En heel vaak is het zo membawa dat de Heer, kita Hij brengt ons di tempat kegagalan-kegagalan kita, op de plaats waar wij falen, supaya kita lulus di situ. zodat we daar slagen. Itulah sebabnya bangsa Israel En daarom het volk van Israël, 40 tahun mereka berputar di situ. 40 jaar lang hebben ze rondjes gedraaid daar. Sebetulnya Tuhan sedang membawa mereka ke tempat di mana mereka gagal, supaya mereka lulus di sana. En eigenlijk heeft de Heer God hen gebracht naar de plaats waar ze gefaald hebben tot ze zouden slagen. Terus sebabnya Tuhan katakan hati bangsa ini bebal. En daarom hebben ze gezegd, het hart van dat volk, dat die zijn koppig, die hebben een olifantenhuid. Dan Tuhan bandingkan dengan Musa. Tuhan katakan Musa hatinya itu lembut. En daarom heeft hij ze vergeleken met Mozes, want God heeft gezegd, Mozes zijn hart is zachtmoedig. Jadi Tuhan mau supaya hati bangsa Israel itu
memiliki hati yang lembut. En daarom wil God ook dat het volk van Israël een hart heeft wat zachtmoedig is. Terus supaya Tuhan bawa mereka ke tempat yang sama mereka gagal. Zodat de Heer het dorp op diezelfde plaats blijft brengen, zeg maar, waar ze falen. Bersungut-sungut, tidak ada roti, tidak ada makanan, tidak ada air. Mokkelen, er is geen brood, er is geen eten, er is geen water. Bersungut-sungut bahwa mereka mau kembali ke negeri Mesir. Klagen en mopperen dat ze terug willen naar het land van Egypte. Sama seperti Petrus. Het is hetzelfde als met Petrus. Tuhan, aku sudah ke tempat itu, tempat yang dalam, tapi Tuhan suruh lagi ke sana. Heer, ik ben daar al geweest. Ik ben daar aan die diepe plaats al geweest, maar de Heer heeft gezegd dat hij terug moest gaan. Ingat baik saudara, Herinner je goed, broeders. kekuatan kita Onze kracht bukan kekuatan manusia. is niet onze menselijke kracht. Kekuatan kita Onze kracht adalah iman kita kepada Kristus. is ons geloof aan Christus. Itu yang Tuhan mau perbaharui. En dat is wat God wil vernieuwen. Banyak gereja Tuhan di akhir zaman ini mereka berguguran satu persatu. Vele kerken van de Heer één voor één die sluiten. Kita katakan orang benar itu dibenarkan oleh karena iman. En daarom, het woord van God zegt, de rechtvaardige zal gerechtvaardigd worden in geloof. Saudara datang ke sini karena saudara memiliki iman. En u bent hierheen gekomen omdat u dat geloof bezit. Saya datang ke negeri Belanda ini karena saya memiliki iman. En ik ben hier naar Nederland gekomen omdat ik dat geloof heb. Apa saja yang kau lakukan tanpa iman, engkau tidak akan mungkin berkenan kepada Allah. En wat je allemaal doet zonder het geloof, je zal nooit het welgevallen hebben in de ogen des Hari ini Heeren. kita akan menghabiskan pelayan-pelayan Tuhan. En vandaag zullen we inzegenen de dienstknechten van God. Dan engkau tahu bahwa engkau mau memberikan hidupmu untuk menjadi pelayan Tuhan oleh karena engkau memiliki iman. En weet dan dat je je leven geeft aan de Heer, omdat jij een dienstknecht bent van de Heer die het geloof heeft. Dan orang-orang yang memberikan kesempatan kepada Tuhan untuk merubah hidupnya En die mensen die de gelegenheid geven aan de Heer om hun leven te veranderen, adalah orang-orang yang siap bangkit. zijn de mensen die klaar zijn om op te staan. Memang kita mengalami banyak tantangan dalam hidup ini. En we maken inderdaad heel veel uitdagingen mee in het leven. Seringkali kita merasa gibah. En soms dan voelen wij ons alsof we op willen geven. Seringkali kita merasa kalah. En soms denken we dat we falen. Saya katakan minggu lalu kita merasa gagal. En vorige week heb ik ook gezegd, wij voelen dat we gefaald hebben. Merasa trauma. We ervaren een trauma. Anxiety. En? Anxiety. Anxiety itu what? Exciting. Oh ja. Exciting. Rust. Ongerustheid. Bang. Angst. Yes, right. Ongerustheid. Angst. Alkitab katakan supaya kita bangkit. En de Bijbel zegt zodat we opstaan. Bahasa Inggrisnya dikatakan mount up. Jadi artinya kita harus bangkit. Dus in het Engels man op, dus opstaan. Jemaat gereja kasih Kristus harus bangkit. De gemeente van Gereja Christus moet opstaan. Tidak ada yang bisa menolong kau selain daripada engkau bangkit. Niemand kan u anders helpen dan alleen maar als u opstaat. Kapasitas gembala itu terbatas saudara karena dia hanya manusia biasa. En de capaciteit van die voorganger is begrensd omdat hij een gewoon mens is. Suamimu juga tidak akan bisa menolong engkau. En uw man kan u ook niet helpen. Istrimu tidak akan bisa menolong engkau. En je vrouw kan je ook niet Anak-anakmu helpen. tidak bisa menolong engkau. En je kinderen kunnen je ook niet Hanya helpen. imanmu kepada Kristus yang membuat engkau bisa bangkit. Alleen het geloof in Christus kan ervoor zorgen dat je opstaat. Di mana engkau memberikan Tuhan kesempatan untuk merubah hidup. Waar je de Heer de kans geeft om je leven te veranderen. Itulah sebabnya hari ini En daarom vandaag saya mengingatkan kita, herinner ik u di mana kegagalan, waar uw falen is. engkau harus bangkit. Je moet opstaan. Amin. Amen. Mari kita belajar Laten we leren apa yang dikatakan oleh firman Tuhan ini. wat Gods woord hier zegt. Orang-orang yang menantikan Tuhan mendapat kekuatan. Maar wie de Heer verwacht, put een nieuwe kracht. Mereka seumpama raja wali yang naik terbang Zij zijn als vleugelen, als arenden, zeg maar, die omhoog gaan. dengan kekuatan saya. Met de kracht van hun vleugelen. Berbicara saya, En als we spreken over vleugels, berbicara anggota badan untuk kita terbang. dan spreken we dus eigenlijk als gemeenteleden, dus zeg maar dat we opvliegen. Saudara dengar baik. Luister goed, broeders en zusters. Orang-orang yang bangkit, De mensen die opgewekt mereka zijn, diberi sayap oleh Tuhan. die hebben die vleugels ontvangen van de Heer. Apa itu dia? En wat zijn het? Kuasa Roh Kudus yang Tuhan berikan buat engkau. De kracht van de Heilige Geest wordt u Roh gegeven. Kudus Tuhan berikan untuk kita supaya kita bangkit, En de Heilige Geest supaya kita wordt bersemangat. de Heilige Geest wordt ons gegeven dat we opstaan, dat we enthousiast worden. Saudara, Broeders en zusters, sebagai seorang pelayan Tuhan, als een dienstknecht van de Heer, saya sebagai seorang pelayan, ik als een dienstknecht van de Heer, saya percaya ik geloof kalau Tuhan tidak memberikan saya kuasa Roh Allah, dat als de Heer niet mij de kracht van de Geest van God geeft, saya tidak akan sanggup. dan zou ik niet meer machtig zijn om het te doen. Karena Tuhan memanggil saya Want de Heer heeft mij geroepen, bukan menjadi seorang bos, niet om een baas te worden, tapi sebagai seorang leader. maar als een leider.
Prinsip yang sama. Hetzelfde principe. Tuhan panggil Pak Riki bukan menjadi seorang bos, En de Heer heeft Pak Riki niet geroepen om een baas te zijn, tapi seorang leader. maar om een leider te zijn. Bos sama leader Een bos en een leider, itu kelihatannya sama, het lijkt hetzelfde, tapi jauh berbeda. maar het is een groot verschil. Seorang bos, Een baas dia memberikan komando, geeft een commando, memberikan perintah geeft een gebod, yang semuanya harus dikerjakan kepada anak buahnya. wat al die medewerkers zeg maar moeten doen. Tapi seorang leader, Maar een leider, dia memberikan perintah die geeft een gebod kepada orang-orang yang mengikut dia aan de mensen die hem volgen, dengan meminta kepada mereka om door hem te vragen, bahwa bebanmu neem je last, itu juga bebanmu, of jouw last is ook mijn last. bebanku Uw last, mijn itu juga last. bebanmu. Mijn last is ook jouw last. Yesus sebagai seorang leader, Jezus als een leider, dia berkata, hij zegt, barang siapa yang mau ikut aku, wie mij wil volgen, dia harus memikul salib. hij moet zijn kruis op zich nemen, Itu seorang leader. dat is een leider. Tetapi Maar dia tidak memberikan beban itu saja kepada pengikutnya. hij geeft niet alleen maar zijn last aan die volgelingen, Dia katakan, maar hij zegt, barang siapa yang letih, lesu dan berbeban berat, wie vermoeid is en zwaar belast, datanglah kepadaku. kom tot mij. Jadi artinya Dus dat betekent kita memikul salib bersama-sama. dat wij gezamenlijk dat kruis dragen. Itu seorang leader. Dat is een leider. Pak Gembala De voorganger, sebagai seorang leader, als leider, dia tidak kuat. hij is niet sterk. Dia membutuhkan seseorang untuk membantu dia. Hij heeft iemand nodig om hem te Untuk helpen, memikul salib. om ook dat kruis op te Tidak nemen. hanya dengan jemaat Tuhan, En niet alleen met de gemeente van de Heer, tapi juga seorang pasangan hidup maar ook een levenspartner untuk menolong dia, die hem helpt, membawa saudara, die u brengt memikul salib bersama-sama. om samen dat kruis te dragen. 4 tahun yang lalu, 4 jaar geleden istrinya telah dipanggil oleh Tuhan is zijn vrouw al teruggeroepen door de Heer. sebagai seorang mitra kerja En als een werker, untuk medewerker, memimpin gereja om die kerk op te pada apa leiden yang Tuhan mau. naar dat wat de Heer wil. Dan 4 tahun En 4 jaar dia menjadi seorang leader, is hij een leider menuntun saudara, om u te leiden, tapi dia tidak kuat. maar hij is daar niet Dan aan Tuhan tahu, voor. En de dia Heer tidak weet kuat dat. sendirian. Hij kan het niet Dia alleen. membutuhkan seorang mitra, Hij heeft iemand nodig naast hem. sebagaimana istri yang telah dipanggil oleh Tuhan. Zoals het is een vrouw die toegeroepen is door de 1 Heer. bulan lalu, Een maand? 1 bulan lalu, Een maand saya geleden meneguhkan heb ik hem ingezegend dengan seorang istri yang Tuhan berikan met een vrouw die de sebagai Heer mitra heeft gegeven als een untuk partner membawa saudara om u te brengen sebagai seorang leader als een leider. yang memikul salib bersama-sama. Om samen dat kruis op u te Itulah brengen. sebabnya Daarom, kekuatan deze kracht, ini perlu kita miliki dalam hidup die ini moeten we hebben in het supaya leven. kita bangkit. Zodat we op kunnen Karena staan. pekerjaan Tuhan tidak bisa berhenti sampai di sini. En dat het werk van God niet stopt tot Kalau hier. seorang leader Als een leider yang tidak kuat, niet sterk is dia tidak mampu, en niet in staat maka is, domba-dombanya akan terseret. dan zullen ook al zijn schapen zeg maar verdwalen. Yesus Jezus memberikan contoh yang jelas. geeft een duidelijk voorbeeld. Ketika murid-muridnya bertanya, Op het moment dat zijn discipelen Guru vroegen, meester atau Tuhan, of Heer, untuk apa lagi kau kembali ke Yerusalem? waarom gaat u toch weer terug naar Jeruzalem? Berkali-kali mereka berusaha melempar engkau dengan batu. En een aantal keer hebben ze al En hebben berusaha untuk gesteden membunuh engkau. om u te Untuk vermoorden. apa? En waarom? Tapi Yesus tidak berhenti. Maar Jezus stopte Karena niet. dia tahu, Want hij wist, sebagai seorang leader, als leider dia harus menunjukkan moest hij laten zien bahwa dia tidak perlu takut. dat hij niet bang hoefde te zijn. Dan dia tahu, En hij wist, untuk menyelesaikan rencana Tuhan dalam hidupnya, om het plan van God te volbrengen in zijn leven, dimulai di Yerusalem. begon in Dan Jeruzalem. dia akan ditangkap di sana. En hij zal daar gevangen Memikul worden. salibnya. Hij zal zijn kruis Dan dragen. dia mati di Bukit Golgota. En hij is op de berg Golgotha Saudara dengar gestorven. baik. Broeders en zusters, luister. Seorang leader Een leider, tidak memutuskan sebuah perkara die zal nooit iets beslissen oleh karena problem. Dengar baik saudara. door het probleem. Luister goed. Problem demi problem datang ke dalam gereja kasih Kristus. Probleem na probleem zal komen in Berulang. Jezus Christus. Elke keer weer, herhaaldelijk. Saya sudah 20 tahun En ik ben al 20 kenal jaar. hamba Tuhan ini. Ik ken deze dienst van God al 20 Tapi jaar. dia memutuskan segala sesuatu Maar hij beslist alles oleh karena dia tahu visi. omdat hij die visie kent. Vision Hij weet het visie. itu seorang leader. Dat is een leider. Yesus Jezus tidak berhenti menuju Yerusalem. stopt niet. Problem Jeruzalem. Problemen Masalah komen. datang. Problemen Maka dia komen. berusaha untuk dibunuh. En
heeft moeite gedaan om Tapi te dia tidak verwoorden. berhenti Maar hij stopte niet. untuk berkata bahwa aku memutuskan tidak lagi pergi ke Yerusalem. Hij Tidak. stopte niet om te zeggen, want ik ga niet meer naar Itu Jeruzalem. tipe seorang daripada leader. Dat is het type van een leider. Karena dia tahu visi. Omdat hij die visie Visi kent. yang bapaknya berikan kepada dia. De visie die de vader hem heeft Aku gegeven. harus mengerjakan pekerjaan Bapakku di sorga, kata Ik moet Yesus. het werk doen wat de Amin, vader in saudara. de hemel zegt, zegt de Heer Kalau Jezus. saudara mau Amen. mengikut seseorang, Als u iemand wil kau volgen, mau mengikut seorang pemimpin, of u een leider kau wil mau mengikut volgen, seorang gembala, of u een herder wil cari volgen, tipe seorang leader. zoek een type Bukan van seorang leider. bos. En niet een Dan baas. saya tahu persis, En ik weet sampai precies, hari ini, tot vandaag, hamba Tuhan ini deze dienst heeft bergerak, die beweegt memutuskan sesuatu, en beslist karena berdasarkan visi yang Tuhan omdat berikan hij, buat dia. omdat hij die visie kent die God hem heeft gegeven. Saudara, Broeders en zusters, gereja kami, onze kerk, boleh saya katakan, mijn kerk, ik mag zeggen, adalah gereja yang Tuhan lahirkan. is een kerk die de Heer dient. Bukan hanya berdasarkan visi, Niet alleen maar vanwege de visie, tapi di mana Tuhan mengajarkan saya maar waar de Heer mij leert berulang-ulang herhaaldelijk untuk bangkit. om op te staan. Sampai hari ini, Tot vandaag. saya bilang kepada saudara, Ik wil u zeggen, kalau saya tidak berusaha melihat visi, als ik niet moeite doe om die visie te zien, saya tidak akan berdiri lagi. dan zou ik hier niet staan. Jemaat saya Mijn gemeente hanya 20 orang. is alleen 20 mensen Saya melayani Tuhan en ik dien naar de Heer sudah hampir 30 tahun. al ongeveer 30 jaar. Tapi puji Tuhan, Maar prijs de saya Heer. tahu persis Ik weet precies, firman yang telah disampaikan het woord wat is doorgegeven sudah kemana-mana. is al overal heen gegaan. Karena saya tahu Want ik weet, saya dipanggil oleh Tuhan ik ben geroepen door de untuk Heer menghadapi setiap masalah demi masalah. om elk probleem te ondervinden. Bukan saya putuskan berdasarkan sebuah kekuatan daripada manusia, En ik doe dat niet zeg maar beslissen met de kracht als mens, tapi karena daripada visi yang Tuhan berikan. maar vanwege de visie die de Heer heeft gegeven. Itulah sebabnya En daarom, Yesus tahu persis Jezus weet apa precies yang harus dia lakukan. wat hij moet doen. Kalau dia mengikuti daripada keadaan-keadaan yang terjadi, Als hij dus volgt zeg maar, de omstandigheden die er zijn, tidak akan terjadi keselamatan di dalam muka bumi ini. dan zal er geen redding zijn op deze aardbodem. Hari ini Vandaag adalah hari di mana saya telah memberkati hamba Tuhan. Vandaag is de dag waar ik al de dienstnet van God heb ingezegend. 1 bulan yang lalu, Een maand geleden. saya katakan kepada beliau, En ik heb hem gezegd, kalau Tuhan memberikan engkau pasangan itu, als de Heer jou een levenspartner geeft, itu artinya sebagai bukan saja sebagai istri, dat betekent dat hij het niet heeft gegeven tapi aan dia jou als een adalah vrouw, ibu rohani atau kawan mitra kerja maar zij is ook een geestelijke moeder of een Untuk collega domba met domba. werk voor de schapen. Kalau engkau tahu engkau mendengar suara Tuhan itu adalah visi yang Tuhan berikan. Als jij weet en je wordt de stem van de Heer en de visie die God heeft Pekerjaan gegeven, Tuhan belum selesai. Gods werk is nog niet volbracht. Engkau membutuhkan mitra. En u heeft dus een partner Engkau membutuhkan pasangan hidup. U heeft een levenspartner Engkau nodig. membutuhkan seorang leader yang bersama-sama dengan engkau juga. En u heeft een leider nodig die samen met jou gaat. Untuk memikul salib Om dat kruis op je te nemen. sampai kepada garis akhir. Tot en met die finishlijn. Itulah sebabnya En daarom saya mau memberkati. wil ik hem inzegenen. Karena saya tahu saudara, Want ik weet, broeders en zusters. Tuhan bergerak bukan karena masalah. En de Heer komt in beweging niet Tuhan vanwege bergerak de oleh karena problemen. visi. Maar hij komt in beweging vanwege de visie. Yesus bergerak Jezus heeft gezegd. di antara murid-murid Onder zijn discipelen. karena dia memiliki visi. Omdat hij die visie heeft. Selalu menuju Yerusalem. Altijd richting Selalu menuju Jeruzalem. Yerusalem. Altijd richting Karena dia tahu Jeruzalem. di Yerusalem dia akan ditangkap. Omdat hij weet dat hij in Jeruzalem Supaya gepakt zal benar worden. karya keselamatan itu. Zodat op het werk van de redding zal Sekarang worden. pilihan itu ada di tangan kita. En onze keuze is in onze handen. Kita mau menjauhi Yerusalem Willen we ver weg van gaan van atau Jeruzalem? kita mendatangi Yerusalem. Of willen we dan juist naar Jeruzalem toe gaan? Saudara dikasih pilihan oleh Tuhan U heeft die keuze gekregen door de untuk Heer. menunggu Om te wachten, di mana Tuhan akan memperbarui hidupmu, waar de Heer uw leven zal vernieuwen. atau engkau menjauhi apa yang Tuhan kehendaki. Of u gaat dus ver weg van wat de Heer van u wilt. Mereka tidak hanya berjalan, kata Tuhan. En vertrek alleen maar om te wandelen. Mereka tidak hanya berjalan, kata Tuhan. Zij wandelen niet alleen, zegt de Heer. Tapi Alkitab menulis, Maar de Bijbel schrijft, mereka juga akan berlari. zij zullen ook rennen. Ada waktunya. Er is een tijd Tuhan katakan cepat, dat de Heer zegt snel, bergerak. kom in beweging. Tapi ada juga waktunya Tuhan katakan berjalan.
Maar er is ook een tijd dat de Heer zal zeggen, doe rustig, wandel. Ada waktunya juga Tuhan katakan diam. En er is ook een tijd dat de Heer zegt, wees stil. Itulah tanda-tanda orang yang berjalan sesuai dengan visi En daripada dat Tuhan. zijn de tekenen van mensen die wandelen met de visie van God. Saudara, Broeders en zusters, kenapa Tuhan membawa saudara seringkali dalam keadaan-keadaan yang sulit engkau mengerti dengan akal pikiran? en waarom brengt de Heer u vaak in omstandigheden die moeilijk zijn om met uw verstand te bevatten? Karena satu hal yang sulit kita lawan, boleh saya katakan seperti musuh dalam hidup ini, Want dat is één ding waar we heel moeilijk tegen in kunnen gaan. Het is eigenlijk als een soort vijand, wil ik zeggen. adalah menanti-nanti. Dat is wachten. Bahasa yang kita kenal adalah menunggu, En ja, het is afwachten. De taal die we daarvoor kennen is wachten. waiting. Waiting. Hal-hal yang saya temukan, kenapa Tuhan seringkali mengajar kita untuk menunggu? En de dingen die ik ben tegengekomen waarom de Heer altijd zegt tegen ons dat we moeten wachten. Karena Tuhan tahu saudara belum siap kalau Tuhan nyatakan saat ini juga. Omdat de Heer weet dat u nog niet klaar bent, zeg maar, om op dat moment te openbaren voor u. Seperti buah kalau kita ambil terlalu cepat dia belum matang betul. Zoals een vrucht die we te snel van de boom afhalen, zeg maar, die is nog niet helemaal rijp. Tuhan mengendaki supaya saat-saat saudara menunggu, Tuhan mau supaya engkau bersuka cita. En de Heer wil op het moment dat wij wachten zeggen, dat we dat in voor blijdschap doen. Saat-saat menunggu adalah saat-saat di mana kita seharusnya bersuka cita. En de tijd dat we moeten wachten is eigenlijk de tijd waarin we verblijd moeten zijn. Karena Tuhan sedang mengajarkan saudara untuk lebih mempercayainya karena Tuhan tahu waktunya begitu. Omdat de Heer wil dat we nog meer op hem vertrouwen, omdat de Heer weet wanneer die tijd daar voor u is. Tuhan memiliki rencana yang luar biasa akan masa depan. En de Heere God heeft een buitengewoon plan in uw toekomst. Itulah sebabnya En daarom, setan de duivel selalu mengajarkan engkau leert u altijd untuk selalu melihat ke belakang. om altijd achterom te kijken. When the devil keep asking you to look at your past, jadi artinya seringkali kita terpancing selalu melihat hal-hal yang sudah terbelakang. Dus heel vaak worden wij eigenlijk gepakt, zeg maar, in de val gelokt als we kijken achterom. Hal-hal yang sudah lewat, De dingen die al voorbij zijn. hal-hal yang seharusnya kita mulai belajar melihat ke depan. En eigenlijk zijn dat de dingen waar wij moeten leren om vooruit te kijken. Itulah sebabnya dia paling benci ketika engkau melihat ke depan, melihat visi daripada Tuhan. Want de duivel die haat dat echt als u naar voren kijkt, naar de missie van God. Makanya dia selalu membuat engkau melihat hal-hal yang ada di belakang, supaya engkau tidak melihat hal-hal yang ada di depan. En daarom zal hij altijd moeite doen om je achterom te laten kijken, zodat je niet meer vooruit zal kijken. Lihat future hidupmu. Maar kijk naar je toekomst. Karena di sana Tuhan berkata, aku mengetahui masa depanmu yang Want ajaib. de Heer heeft gezegd, ik ken uw toekomst die wonderbaarlijk zal zijn. Move on. Dus ga door. Maju, kata Tuhan. Move on. Beberapa waktu lalu, Een tijdje geleden saya pernah bilang sama Ricky, heb ik Parikje gezegd. ini waktunya kita tidak hanya selalu defense. En dit is een tijd waar we niet altijd maar tegenhouden. Ada waktunya kita harus offense atau menyerang. Er is ook een tijd dat we offensief moeten zijn, dat we aan moeten vallen. Makanya Tuhan En daarom zegt de Heer, memberikan geef de Heer tidak hanya perisai niet alleen maar een untuk schild, kita defense, niet een schild om Untuk het kita tegen te bertahan. houden, om het tegen te houden, tapi Tuhan juga memberikan kita pedang. maar Hij geeft ons ook een zwaard. Apa gunanya pedang? En wat is het nut van een Untuk zwaard? menyerang. Om aan te vallen. Allah selalu mengajarkan buat kita De Heer leert ons altijd untuk memperhatikan apa yang Tuhan kehendaki dalam hidup kita. om ons aandacht te schenken op dat wat de Heer wil. Jangan sampai engkau kehilangan berkat itu. Laat het niet zo zijn dat je die zegen kwijtraakt. Karena berkat yang sesungguhnya adalah Want de werkelijke zegen is engkau menerima apa yang Tuhan kehendaki dalam hidup. dat je ontvangt dat wat de Heer wil in uw leven. Meskipun Tuhan memakai perahu Petrus En misschien heeft de Heer het boot van Petrus gebruikt untuk mengajar, om te onderwijzen. sesungguhnya Tuhan sedang mengajarkan Petrus En eigenlijk is het zo dat de Heer Petrus heeft onderwezen. mengutamakan cara Tuhan Dus op de hoogste plaats de prioriteit te geven de Heer, de manier van de adalah Heer. berkat yang sesungguhnya. Dat is die werkelijke zegen. Tidak ada satupun dari kehidupan ini yang bisa memberikan engkau kekayaan rohani selain daripada Tuhan. Er is niks hier in het leven wat u die geestelijke rijkdom zal geven als alleen de Heer. Engkau bisa cari kekayaan jasmani. U kunt de lichamelijke of de vleeselijke zegeningen zoeken. Engkau bisa mendapatkan pekerjaan yang bagus. En je kunt heel goed werk vinden. Engkau bisa mencari gereja yang bagus sekalipun. En je kunt zelfs ook een hele goede kerk zoeken.
Tapi belum tentu dalam gereja itu engkau mendapatkan kekayaan rohani. Maar het wil nog niet zeggen dat je in die kerk de geestelijke rijkdom zult ontvangen. Karena gereja di akhir zaman ini Want de kerk in deze eindtijd, belum tentu tambahkan kekayaan rohani. dat wil niet zeggen dat ze daar de geestelijke Cari rijkdom zien. gereja di mana engkau mendapatkan kekayaan rohani. Amen. Zoek die kerk waar je geestelijke rijkdom vindt. Saya ulang sekali lagi. Ik herhaal het nog eenmaal. Cari gereja untuk memberikan engkau kekayaan rohani. Zoek een kerk die je geestelijke rijkdom kan schenken. Jadi saya ngomong-ngomong sama ini Fanny. Ik heb net gesproken ook met Fanny. Kamu udah berapa lama tinggal di Amsterdam? Hoe lang woon je al in Amsterdam? Dia bilang ya saya sudah hampir 3,5 tahun. Ik woon nu bijna 3,5 jaar in Amsterdam. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Yang penting di mana kau berada, cari gereja. En het belangrijkste is daar waar je bent, zoek daar een kerk. Apa artinya? En wat betekent dat? Meskipun dia sudah mendapatkan gelar master, Misschien ook al heeft ze al de titel als master. tidak ada yang bisa memberikan dia kekayaan rohani. Niemand kan haar die geestelijke rijkdom geven. Karena kekayaan rohani itu sampai kepada hidup yang kekal. Want de geestelijke rijkdom, dat is wat je brengt naar het Mari eeuwige kita beri leven. kemuliaan buat Tuhan. Laten we het geven aan de Heer. Itu sebabnya Daarom, saya pergi kemana-mana. ik ga overal naartoe. Karena saya tahu Omdat ik weet Tuhan menitipkan saya memberikan kepada saudara kekayaan rohani. dat de Heer aan mij heeft gegeven om aan u door te geven die geestelijke rijkdom. Ingat baik-baik, Dus herinner je goed. engkau bisa mendapatkan kekayaan jasmani. Je kunt de lichamelijke rijkdom ontvangen. Pasti bisa. Dat kan zeker. Tapi belum tentu engkau mendapatkan kekayaan rohani. Maar dat wil nog niet zeggen dat u dan ook die geestelijke rijkdom ontvangt. Hari itu Vandaag, Simon Petrus op die dag, Simon Petrus, di dalam perahunya yang gagal. in dat schip wat heeft gefaald, Dia mendapat kekayaan rohani, dia mendapat kekayaan jasmani. heeft hij zowel lichamelijke rijkdom als geestelijke rijkdom ontvangen. Itulah orang yang berhasil. En dat zijn mensen die succesvol zijn. Itulah orang yang sukses. Dat zijn mensen die succes hebben. Kita beri sekali lagi kemuliaan. We geven nogmaals een applaus voor de Heer. Hari ini, Vandaag, sebentar, zo direct, saudara yang dipanggil oleh Tuhan, u die geroepen bent door de Heer, dipercayakan oleh Tuhan die toevertrouwd zijn door de Heer, untuk menjadi pelayan Tuhan. om een dienstknecht van God te worden. Diakon, De diakenen, diaken, diaken, diakonos, diakonos, ya, itu adalah orang-orang yang dipanggil oleh Tuhan untuk melayani kebutuhan-kebutuhan jasmani dalam gereja Tuhan. dat zijn de mensen die geroepen zijn door de Heer om te dienen voor de lichamelijke of benodigdheden van een mens. Atau pelayanan roti, pelayanan meja. Dus of de bediening van het brood, de bediening van de tafel. Tetapi saudara melayani Tuhan Maar u dient de Heer di bagian-bagian yang Tuhan tempatkan, in die afdeling waar de Heer u heeft geplaatst. yang tujuannya adalah untuk memperkaya kerohanian umat Tuhan. Wat dus eigenlijk gebruikt wordt als doel, zeg maar, om de gemeente des Heeren geestelijke rijkdom te Kalau geven. engkau mendapatkan kesempatan En als u die gelegenheid krijgt melayani Tuhan, om de Heer te itu dienen, bukan hanya sebuah anugerah, dan is niet alleen maar een genade, tapi sebuah kehormatan. maar dat is ook een eer. Amin, saudara. Amen. Sebelum mereka yang telah dipilih Voordat degenen die al uitverkoren zijn, maju gekozen zijn, depan ini om hier naar voren te komen, untuk didoakan, om voor het gebeden te worden, pesan saya, mijn boodschap, berjalan sesuai dengan apa yang Tuhan mau. dus wandel, leef gelijk aan zoals de Heer het wil, Karena engkau akan memasuki tantangan demi tantangan. want je zult de uitdaging ingaan. Iblis akan berusaha untuk mengalihkan pandanganmu bukan untuk masa depanmu, tapi hal-hal yang ada di belakang. De duivel zal moeite doen om jouw gezichtsveld, zeg maar, naar achter te laten kijken en niet te kijken dan wat in uw toekomst is. Izinkan Tuhan memperbaharui engkau hari ini, En sta de Heer toe om jou vandaag te vernieuwen. supaya cara kita memandang Zodat de manier waarop wij kijken dalam menghadapi masalah kehidupan ini, in het doorstaan van de moeilijkheden in het leven, cara kita memutuskan, de manier zoals wij beslissingen nemen, how you make a decision, bagaimana engkau memutuskan sesuatu, dus hoe je iets beslist, bukan karena suara terbanyak, niet vanwege de meeste stemmen bukan karena engkau bisa memutuskan, en niet omdat jij het kunt beslissen, tapi engkau memutuskan oleh karena cara Tuhan, maar je beslist het op de manier van oleh karena God. visi yang Tuhan berikan. Door de visie die de Heer u heeft gegeven. Kalau sampai Tuhan katakan,
En daarom zegt de Heer, tanpa visi menjadi liar rakyat. en zonder visie dan word je zeg maar wild. Kita butuh revelation atau pewahyuan daripada Tuhan. We hebben die revelation, die openbaring nodig van de Heer. Minta itu setiap hari hikmat dan revelation daripada Tuhan. En vraag dan elke dag weer die wijsheid en die openbaring van de Heer. Karena dunia ini hanya bisa kita kalahkan ketika kita memiliki wisdom dan revelation daripada Tuhan. Want deze wereld die kunnen we alleen maar verslaan op het moment dat we de wijsheid en de openbaring van God Itu hebben. akan memampukan engkau untuk tidak khawatir, Dat stelt je in staat om niet bezorgd te zijn, untuk tidak bimbang, om niet te twijfelen, untuk tidak cemas. om niet op te geven of vermoeid te Dan raken. bahkan boleh katakan, En het mag zelfs ook gezegd worden. sering kali kita merasa faint, kita merasa tidak sanggup. En heel vaak dan voelen we dat alsof we niet in staat zijn. Di hari ini mari kita mengerti. Maar vandaag laten we begrijpen. Tuhan, aku akan fokus kepada Jerusalem. Heer, ik zal me focussen op Jeruzalem. Jerusalem yang baru. Het nieuwe Jeruzalem. Amin saudara. Amen, broeders en zusters. Mari kita berdoa. Laten we bidden. Bapa di sorga, Vader in de hemel, kami bersyukur we zijn dankbaar berkat Tuhan yang luar biasa dalam hidup kami. over de buitengewone zegen Di in ons mana Tuhan leven. memberikan kami visi daripada Tuhan. Waar u Heer onze visie heeft gegeven. Itulah rencanamu yang ajaib dalam hidup kami. Dat is uw wonderbaarlijk plan in ons leven, Kami Heer. menyadari Tuhan, En wij zijn ons ervan bewust, Heer, musuh kami iblis berusaha untuk selalu mengalihkan pandangan kami. dat onze vijand, de duivel, altijd moeite doet om ons gezichtveld zeg maar, af te nemen. Untuk tidak melihat rencana-rencana. Om niet te kunnen kijken naar uw plannen. Tapi hari ini kau mengingatkan kami Maar Tuhan, vandaag heeft u ons weer herinnerd, Heer. untuk fokus ke depan. Om te focussen naar voren. Fokus untuk kami bangkit. Focussen om op te staan. Perbaharui iman kami Tuhan hari ini. En vernieuw ons geloof, Heer, vandaag. Perbaharui Tuhan semangat kami hari ini. En vernieuw ook, Heer, ons enthousiasme. Perbaharui Tuhan cara berpikir kami En Tuhan. vernieuw ons ook de manier waarvan denken. Heer. Perbaharui setiap keputusan-keputusan yang kami ambil Tuhan. En vernieuw ook alle beslissingen die we nemen. Dalam nama In de Yesus. naam van Jezus. Terpujilah namamu Bapa. Geprezen is uw naam, Aku Vader. memberkati setiap pribadi di tempat ini En Tuhan. we zegenen ieder persoon. Tidak terkecuali. Niemand uitgezonderd. Apapun keadaan mereka. Wat hun omstandigheden Apapun ook zijn. situasi mereka. Wat uw situatie Dalam is. keluarga. In hun gezin. Dalam pribadi. Persoonlijk. Dalam pekerjaan. In hun werk. Terlebih dalam pelayanan mereka di gereja. En nog te meer in de bediening in de kerk. Dalam nama In de Yesus. naam van Jezus. Dibukakan Tuhan Al geopenbaard worden. mata rohani mereka. De geestelijke Sehingga ogen. mereka boleh melihat jalan-jalanmu yang ajaib. Zodat ze uw wonderbaarlijke wegen. Roh Kudus sebagai penuntun yang ajaib. En Heilige Geest als Yang wonderbaarlijke mengangkat kami leider. terbang. Yang mengangkat kami terbang. Die ons weer op zal wekken. Seperti burung rajawan. Zoals een arend. Terima kasih akan sayap yang kau berikan buat kami. En dank u wel, Heer, voor de vleugels. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Haleluya. Haleluya. Kita beri kemuliaan buat Tuhan. Haleluya.